ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November shata, praw 10 ya shana lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tam tun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng tapa kata ginwang shagu mare shanglawt woi awn komiti majat wungkap hpe November praw 5 ya shani kaw nna, November praw 9 ya shani du hkra nhtoi 5 ya wungkap jaw ai lam na chye lu ai. Wungkap hta ninggawn mung masa ninghtawng buga up hkang lam, hpung pati hte seng ai lam ni, gaw da tara lawng lam ni hpe sharin ya ai re lam, hukawng ginwang, ningtau up hkang du, salang kaba, Gadau Mung Hkai La tsun dan ai re. Mare shanglawt woi awn komiti majat wungkap hpe Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng tapa kata, Sumbwi Yang ginwang dap dung 45, Hukawng ginwang dap dung 14, Myitkyina ginwang dap dung 11, shara ni hta galaw ai rai nna, salang kaba Sabaw La Zau, salang kaba Lahkren Kumja hte, du kaba Jangma Htoi Wa ni sa du sharin ya ai re. Ndai wungkap hta Hukawng ginwang dap dung 14 kata na, wungkap jawng ma ni marai 36, Sumbwi Yang ginwang dap dung 45 kata na, wungkap jawng ma ni marai 50 hte, Myitkyina ginwang dap dung 11 kata wungkap jawng ma ni hte, magam gun ni marai 118 sharin hkam la ai re lam shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Manmaw nmawk lam lapran na teng sanit Awng Me maga de, Myen Hpyen Gumshem Dap Kawn, Hpri Gang Mawdaw ni lawm nna, November praw 9 ya shani kaw nna, laja lana bai htu shatut htim gasat nga ai hpe, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Kawn gasat gala byin ai shara de, drone hte bawm jahkrat gasat ai lam, Manmaw Sa Ka Ha 21 kaw nna mung, laknak kaba gap karum ya ai sha n-ga, hpyen n-gun jat ai lam hpe matut galaw nga ai lam sagawn chye lu ai. Manmaw nmawk teng sanit maga de, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw shata lam kaba, hpyen n-gun laba hte htu shatut htim gasat nga ai rai nna, lahkawng maga si hkala lam nga ai rai tim, gade daram si hkala sai hpe gaw tup hkrak n chye shi matut sagawn nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.